Mayap a yabak, sound check. Mayap a yabak pu. Agkatan da kayu pung lumwal, makiabe king ritu ning pamanyilap karing palaspas a magawang abu, keta king Saint Benedict Garden. Hello, sound check. Hello, sound check. Sound. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, lelangan mu kami ibat king alikabuk ning yatu, at inaus mu kami ban tukyan mi ya ing mayap a balita mu, kayantabe ning banal a kapulungan mu. Antabayanan mu kami ngening sadya mi ing abu a maging tanda king umpisa ning pamaglakbe mi kaniting panaun ning Kuaresma. Pagkalub mu sana king ikaming dumalan kaniting maulang panaun ning sakripisyu, miras kami king sibul ning bayung pangabait, kambe ning mibayung kapagnasan king katuliran. Sumulung sana king kasuyuan king kapara ming tau, at magdala kami sanang kapayapan. Pabanalan da kami sana ring panalangin mi, at miras kami katataulian king altar a sidya mu para kekami king kayarian mu, kambe nang Kristo at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Yan wari ing pamagayunu kanaku makaibie tula. Metung a patingapun a pamipasakit king tau king katawan na. Duruku yu la ring buntuk yu kawangis da ring timbu, at magkasat king silisyu at king abo. Yan ing ausan yung pamag-ayuno? Yan ing ausan yung aldo karapat-dapat king Ginu? E wari anti keni wari ing pamag-ayunung buri ku? Ing Ginung Dios ya ing magsalita. Ing patlulan na ning tanikalan ning pamamusabus at kalagan la ring tali ning paud, ban itimawa la ring meyalipusta. Pamaklian la ring sablang paud, dakayanan la ring kakanan yu ring taung danupan, at tanggapan la karing pibale-bale yu ring pakakalulung alang tuknangan. Ing paimlanan yu la ring taung akakit yung lubas, at e la paimburisan sosopan ding sarili yung kamag-anak. Kanita at kanita ya pamu sunlag anting munag ing sulu yu. At e maluwag mika masanting kayung pamikakatawan, kalupa ning sugat a mabilis kinayap. Ing makaligtas a katuliran maging kalasag ya king arapan yu, at ing ligaya ning Ginu ya namang maging kambil yu king kagulutan yu. Maus kayu at ing Ginu matba ya. Pasaklolo kayu at ya ipakibat na. Ati ku keni. Nung ilako yu ne busal yu ing paud ning pamanalipit, ing kamuang makasakmal, ing amanung makapanasakit, nung pagmalasakitan yu la ring taung daranup, at saupan yu la ring mabubusabus. Ing bengi yung saridulum maging masala ya, antimo neng aldo kaugtuan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kekatayang dalit ngeni, ing dalit 51, para king pamanyilab karing kekatang palaspas. Pakaluluan mu ku, O Dios, agpang king alang kupas a lugud mu. Pauli ning labis-labis mung ganaka, buran mu ing sablang dewakan ku. Pakawasan mu kung malinis king dewakan ku, king kakung pamikasala, linisan mu ku. Uling akilala ku la ring dewakan ku, atiu yung parati king kaisipan ku ing pamikasala ku. Ika kabud ing pikasalanan ku, ala nang aliwa pa. Depatan ku ing marok king arapan mu. Makatuliran ka nung atulan mu ku, Ala kung atutul king atul a sasaldak mu kaku. Wa man, mibait ku king dewakan. Pengagli na kung ima ku king kasalanan. Makanyan man, kaluguran me ing pusung ating katapatan. King kabubusalan ning pusu ku, ituru mu kung kabiasnan. Pisikanan mu ku kambe ning hisopo, angga king luminis ku. Wasan mu ku, at muti kung maigit pa king yelu. Tapukanan mu kung tula at saya, bustan mung ding butul kung mimura, magpiglas lang miyuman king tula. Igulut me ing lupa mu karing kasalanan ku, at buran mu na ing sablang dewakan ku. O Dios, ilalang mu kung metung a pusung malinis, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king arapan ku, ni e me sana pagkait kanaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik mu kanaku ing kaligayan ning pamagligtas mu, at papanatilian mu kaku ing dua ning lub at malam. At aku ituru ku karing mapanyalangsang ing dalan a painturu keka, at keka magbalik la lub ding makasalanan. Iligtas mu ku king kamatayan, Dios ning kakung kaligtasan, at ing dila ku ibulalag nang masikan ing pamagligtas mu. Ginu, bustian mu la ring labi ku, ban ing asbuk ku ipasiag na ing kapurian keka. Ding ain a e la babie tula keka, agyang midaun ku mang ain a durulukan. Iti e me tanggapan. Ing yayain ku yapin ining espiritung magbitkil, ing pusung sisisi at pakumbaba, e me sa paimburisan. King ganaka mu, daptan meng mayap ing Sion. Ibangun mong miyuman ding pader ning Jerusalem. Kanita mika karampatan a ain a ikatula mu, ain a durulukan at mabilug a ain, at biserung toru a ain babo ning altar mu. Duku la pu ring sabla. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, bendisyunan mu iting abu, a king kapamilatan na paganaka mu ing ibat kami king alikabuk, at king alikabuk magbalik kami naman. Patawaran mu la ring kasalanan mi, at gawan mu kaming tapat king disiplina ning Kuaresma. Pablasan mu la buring mabating ding makasalanan, nune mie la kambe ning sinubling mebie Kristo, a mabie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Lungub ta pu king parokya. Manalangin tamu. O Ginu, pagkalub mu sana kekami king mabilug a yatu, mituntun ya king dalan ning kapayapan mu, at ing banal a kapulungan mu suyuan na kang mitmung tula ampon kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, a mabie ampon magari, kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing pamanuntun king batas metung yang maragul a kagalangan, at ing taung tutupad karing kautusan, magdaun yang ayin ning kapayapan. King pamipakit lugud, miyayain yang mapinung ari na. King mapaglimusna, daraun ne ing ayin ning kapurian. Ing pamaniwas king dewakan, ikakatula ning Ginu, at ing pamaglisya king keyalan katuliran, metung yang kapamayaran. E ka makiarap king Ginu a alang daralan, uling sabla mung daraun, pamanupad ya karing kautusan. Ing ain ning taung makatuliran, parangalan ne ing altar, at paitas anting masamyung banglu, arapan ning kakatas-katasan. Ing sakripisyu ning taung makatuliran, matatanggap yang mitmung tula, ni kapilan man e makalingwan. Ing king malam a lub, parangalan me ing Ginu. E mu babawasan ding mumunang bungang daralan mu. Yantabe me ing lupang makatiman king sablang ipagkalub mu. At ibie mu ing kekang sikapulu king espiritu ning tula. Nung makananu ka na katang pigkalaman ning kakatas-katasan, makanyan ka namang malam a lub munye king sabla mung kagiwan. Uling ing Ginu, metung yang alang salang mamablas. Pitung ukdu ya keka mablas. Dapot, mamaluksuhul, ali ka. Iti e na tanggapan keka. E ka manalig king sakripisyung ibat king marok a paralan, uling metung yang Dios ning katuliran, a alang kikilingan ninuman. Ing amanu ning Ginu. King makatuliran ipakit ku ing magligtas nang upaya ning Dios. Tipunan yu la ring taung tapat, ing balen a makikasundu kambe ning karelang ain a sakripisyu. Ing banua papasyag na king ing Dios makatuliran ya, ya mismu ing ukum. Balen ko, makiramdam ka, uling magsalita ku. Israel, laban keka, munye kung patutu. Uling aku ing Dios, ing kekang Dios. E ra ka panyabianan uli da ring ain mu, o ring ain a durulukan, a parating daraun mu kanaku. Uling sukat king Dios kekang iyain, ya ing kapasalamatan at kekayung pangaku, king kakatas-katasan kekang tuparan. Ing ninuman midadaun ain kapasalamatan, aku ing keyang parangalan. Ing ninumang mabibie makatuliran, kaku tanggap yang kaligtasan. Ing tutupad king amanu nang Kristo, maging ganap ya king lugud king Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Marcos. King panaun a ita, nganang migsalitang Pedro kang Jesus, "Lawan mu, likuan mi ing sabla at tinuki kami keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at sabian ku kekayu ini, nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki, o kapatad nang babai, o kaya i ima na o i tata na, o kaya ring keyang anak o asikan, king uli ku ampon king uli ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, ima, anak, ampon asikan, at pangalupig antimurin. At king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Dapot, dakal la ring ngeni mumuna a maging tauli, at dakal la ring ngeni tauli a maging mumuna." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Bukas ing Santa Iglesia, pagmasusyanan ne ing kayang Kuaresma, king kapamilatan na ning Miyerkules de Ceniza, o ing Miyerkules na ning Abu. Pero bayu ya lulub ing Kuaresma at ing Miyerkules de Ceniza, pagmasusyan taya ining Martes a iti. At king sekular a paralan, atin lang aus ring tau kening Tuesday a iti. Ausan deng Fat Tuesday, o kaya naman ausan deng Mardi Gras Festival. Bakit ya Fat Tuesday o kaya naman Mardi Gras Festival? Uling kaniting aldo, reng tau mangan nong mangan a marakal. Kanan de itang e gana-ganang buri dang kanan, e gana-ganang manganyaman ke karelang gawan kaniting aldong iti. Uling bukas nanung atin? Uling bukas nanung atin? Of course, that's the logic of it. Kaya pinausan deng Fat Tuesday or Mardi Gras Festival, uling kailangan magpakabsi ka ngeni. Uling bukas, atyu ya ing fasting ampo pang abstinence. E ka makapangan marakal bukas, at siguradung kayabe bukas umpisa ne ing sakripisyu. Pero balu yu pu, king Santa Iglesia, atin yang aus para kaniting Tuesday a iti. Ing aus na, e ya Fat Tuesday, e ya Mardi Gras Festival, instead, apin yang Martis ning Miserere. Martis ning Miserere o Martis ning Pakalulu. At king palage ku, masakman ne man ampo pangangkup na Martis ning Pakalulu kesa ketang Fat Tuesday or Mardi Gras Festival. Dahil kasi datang na mu, itang balamu naman nung Fat Tuesday ampong Mardi Gras Festival, e me-dispose masalese ing kekang sarili para king kapagmasusyan ning umpisa ning Kuaresma. Mas masanting ing Miserere o ing Martis ning Pakalulu because it disposes us kabang umpisan taya at kabang kekatayang sulungan ing kekatamung pamagmasusi king Kuaresma. Ta bakit, nanu waring disposisyun ing babie na kekatamu ning Miyerkules ning Miserere? Nanu ing disposisyun a babie na kekatamu ning Martis ning Pakalulu? Simple ya mu pu. With the word pakalulu itself, keni tamu aintindian ing disposisyun tamu dapat karing daratang a panaun na ning Kuaresma. Pakalulu, ing buri nang sabian, kalulu tamu. To accept before ourselves, humbling ourselves, na king arapan ning Apung Ginu, pakakalulu tamu. Kaya pin, ing kekatang ebanghelyu kaniting aldo, balamu, bagya yang nangaus kene, makarine yang pakiramdaman. Uling e ya pakiramdam ning metung a taung pakakalulu, nune metung yang amanu na ning metung a taung mapagmaragul. Lawan yu nganang sinabing Pedro. Ala naman pung marok ketang sinabi nang Pedro. Pero balamu, it turns us off. Lawen ing sinabi nang Pedro, "Ginu," ngana, "likuan ku ngan ing egana-gana. Nanung kapalit na nini para kanaku?" Balamu naman, kayabang mu naman, uli mung atin kang depat a mayap, uling atin ka mung sinakripisyu, ing isipan mu mu, palitan na ning Apung Ginu. Itang balamu naman, pangaintuliran mu na ibie na keka ning Apung Ginu nung nanu ing kailangan buri mu. Ali makanta. Kaya pin ing Martes ning Miserere, metung yang paganaka kekatamu, nung makananu ing kailangang maging attitude tamu kaniting daratang a Kuaresma. Ali itang attitude a magmaragul. Magmaragul uling magmayap-mayap tamu, magmaragul uling magbanal-banalan tamu, magmaragul uling mung magpenitensya tamu. Nune maging dalan ya sana kekatamu na ning kababan. Bang kanita kekatamung tune akit at kekatamung tune baluan, na arapan na ning Apung Ginu, mangailangan tamu king keyang pakalulu. We're just a lowly servant. Arapan ning Apung Ginu, mababa tamu mung alipan ampong talasuyu. E ta man mangaintulid kareng grasyang labis-labis a pagkalub na kekatamu. Oneng uling king kayapan na at king kayang pakalulu, babie neng bage-bageng e dapat kekatamu, nune bage-bageng akakit na na makasaup king kekatang pamibie-bie. Kaya sana kaniti pung aldo, anung nukarin magadya tamu para bukas. May you be humble enough. And while doing your penitence, kabang gagawan yu ing kekayung penitensya at ing kekayung pamagsakripisyu, may you not have spiritual pride. Instead, the other way around. Spiritual humility. So that by being humble, mas lalung lumabis ing grasya at manigobra ing pakalulu ning Apung Ginu king bie tamu. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, saupan mu kami. Para karing mitagulaling king bie ra king pamanyuyu king Dios, mipamatulan la sana king beluan a manaya karela ing kayablasan a dinadinalan a yukdu at ing bie alang angga, ipanalangin ta king Ginu. Para karing mumugit king gubyernu, e ra sa pagimbutan ing muna la king sablang bage keti king yatu, lalu na king pibandian, ban mikakapanayan lang muna king yatung datang pa, ipanalangin ta king Ginu. Para karing sugapa na karing drugs at alcohol, king sugal at king bisyu, lakwan da sa iti, ban takman da ing kayablasan ning mayap at malinis a pamibiebie keti, keti pa king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Para kekatang ngan, makapagpabanal ta sana king sablang dapat tamu, antimo nung makananu yang banal ing Dios a minaus kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, pakiramdaman mu ring kekaming kayadwanan at panigapu, at pagkalam mu sa reti, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Dios a Ginu mi, ikang panibatan da reting daraun mi king banal lagyu mu, at pabanal king yampang ning maluka ming kasuyuan, pagkalub mu ing pakalulu mu, ban iting birian mung panibatan ing meritu mi, Ya namang papalyarian mung makapangaintulid kekami king ablas mu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ika ing penibatan ning sablang melalang, keka ya ing bie atyu kareng sablang mabie, kambe ning ligaya, likuban mu la ring banua, at kitmuan ing yatu kambe ning kapurian. Lelangan mu kami, lalaki ampon babai, ban magdala king wangis mu, ban mangisnawa king Espiritu mu, at lumakad kareng daklat mu. Uli nita, makiagum kami kareng anghel ampong banal, king masayang dalit ning ligaya mu, kabang ami ngang pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandaan mi pa kanitang bengi pagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti kareng disipulu na at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para kareng sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang miyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. king kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. O Dios, a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sa babalikdan ing kasalanan mi, nune ing pansnan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. Pakit ta ngening pamisanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pangasese ming miyuman karing makakabus mung kalam, panigapu mi king pakalulu mu. King kaniti mu ring sakramentu mung babie sikanan kekami keti king yatu, papaliran mu kaming mibilang karing malugud mung panabangnan king bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa midaun ne, ume tam king lugud nang Kristo.